بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Цул тӀаьхьа вай яра Ӏабдул-Мухьсин бин Мухьаммад ал-Къасими яздина, сихьр а, оцу сихьран кхераме хилар а, цунах муха ларвала веза а, и дина долу сихьр дӀа муха даккха деза а дуьйцуш долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ДӀаяханчу дарсехь вай дийцира, и сихьр дуй, шена тӀе ца далийта а, шена сихьр ца дайта а, хӀора бусулба стаго деша дезаш долу аят дерг, кху доӀаш дерг, азкараш дийцира-кх вай. Тахана вай дуьйцур ду: كيفية قراءة الأوراد على الصبيان والنساء. Бераш а, зударий а ларбан, царна муха деша деза и азкараш? Зударшна тӀехь, берашна тӀехь муха деша деза и азкараш? أوراد الصباح والمساء هي أدعية. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу доӀанаш, азкараш. يتحصن بها المرء من شرور الإنس والجن. Цаьргахула стаг ларло адамаший, жинаший вонех. أوراد الصباح والمساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш дуй, هي أدعية, уьш доӀанаш ду. يتحصن بها المرء, оцу доӀанашкахула стаг ларлуш, стаг ларвалархьама доьшуш, هي أدعية, уьш доӀанаш ду, يتحصن بها المرء, стаг ларвалархьама доьшуш, стенах ларвала, من شرور الإنس والجن, адамийн а, жинийн а вонашха. ولا يشترط عند قراءة الأوراد, и зикранаш доьшучу хенахь бехкам бац, шарт дац, أن يكون النفث مصاحبا لها, уьш доьшучу хенахь хӀуп олуш мох тухуш дешар. Уьш доьшучу хенахь хӀуп олуш мох тухуш дешар шарт дац. Яъни берашна уьш доьшучу хенахь, зударшна доьшучу хенахь. وكذا لا يشترط حضور ابنك أو زوجتك عندك. Иштта шарт дац хьуна, бехкам бац, хьан кӀант велахь, хьан зуда елахь а, хьуна юххехь хилар, хьуна уллехь хилар, وأنت تقرأ الأوراد والتحصينات لهم, ахь царна доӀанаш а, уьш ларбан зикранаш доьшучу хенахь. Мегар дуй? Ахь шайна азкараш, доӀанаш доьшуш долу, хьан бераш делахь, хьан зуда елахь, уьш доьшучу хенахь хьуна уллехь хилар шарт дац. Бехкам бац. لأن الأوراد أدعية, хӀунда аьлча и адамаш гӀонех лардан доьшуш долу азкараш дуй уьш, доӀанаш ма дуй уьш. ДоӀанаш ду уьш. فأنت تدعو ربك بأن يحفظهم. ТӀаккха хьо доӀа деш ма вуй царна, АллахӀе уьш ларбар доьхуш, Ӏалашбар доьхуш. ولا يشترط النفث عليهم, цундела ахь уьш доьшучу хенахь царна тӀе хӀуп аьлла, дай туьйтуш хӀуп олуш дешар шарт дац, бехкам бац, أو القرب منهم, иштта, и хьан зуда елахь а, ахь шайна ларбеш долу доӀанаш доьшуш ерг, я хьан бераш делахь, хьуна уллехь хилар шарт дац, бехкам бац. وكيفية قراءة الأوراد على أولادك, тӀаккха муха деша дезаш ду и азкараш, и доӀанаш, хьайн берашна а, أو زوجتك, я хьайн зудчунна а, أو أحد أقاربك, я хьайн цхьана гергарчунна а, أو غيرهم, иштта кхиболчарна а муха деша деза и азкараш? ما يأتي, кхидӀа рогӀехь дуьйцур ду вай. تقول, ахь эр ду, масала, хьой ларвар ахь доьшучу хенахь, قل أعوذ برب الفلق доьшу-кх ахь, хӀинца уьш ларбан, царна доӀа деш доьшучу хенахь муха доьшур ду? أعيذكم. أعيذكم. Ас шу лардар доьху برب الفلق, са даржош волчу Деле. من شر ما خلق, цо кхоьллина долчу вонах. ومن شر غاسق إذا وقب. Иштта буьйсан бодан вонах а, и булучу хенахь. ومن شر النفاثات في العقد, базбоанчийн вонех а, шаьш дина долу шеддаш тӀе хӀуп бохуш болу. ومن شر حاسد إذا حسد, хьагӀ йолчийн хьагӀнах а, цо хьагӀ лоцучу хенахь. Хьалха أعيذكم тухуш, аса шу лардар доьху аьлла, иштта и сурат доьшур ду цо. ШолгӀаниг, أعيذكم, ас шу лардо, برب الناس. أعيذكم, ас шу лардар доьху, برب الناس, нехан Делера, адамийн Элера, ملك الناس, адамийн паччахьера, إله الناس, нехан Делера, من شر الوسواس الخناس. Зуламе ойланаш туьйсуш, АллахӀ хьахочу хенахь къайладолуш долчун вонах. الذي يوسوس في صدور الناس, адамийн ойланашка, адамийн дегнашка вон ойланаш туьйсуш долу. من الجنة والناس, жинех а, адамех долчу. КхидӀа. Юха цул тӀаьхьа أعوذ بكلمات الله التامة бохуш долу доӀа дуй, и доьшур ду царна. أعيذكم. Аса шу лардар доьху, بكلمات الله التامة. АллахӀан дуьззина долчу дешнашца. من كل شيطان وهامة. Массо а шайтӀанах а, дӀовше йолу, дӀовше йоцу а, са долчу хӀуманах а. ومن كل عين لامة. Массо а лазарх а, цамгарх а. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين رضي الله عنهما بها. Пайхамара, АллахӀера салават-салам хуьлийла цунна, хӀара доӀа доьшуш, АллахӀе Ал-Хьасан, Ал-Хьусайн ларвар доьхуш хилла. رواه البخاري, хӀара хьадис имам Бухарин жайнахь ду. Шен жайнахь имам Бухарис дийцина. ДоьазлагӀниг: أعيذكم, ас шу лардар доьху, بكلمات الله التامات, АллахӀан кхачаме а, дуьзна а долчу дешнашца, من شر ما خلق, мел кхоьллина долчу вонах. ثلاثا, и доӀа кхузза эр ду. وهكذا في بقية الأدعية, иштта кхидолу ларвар доьхуш долу доӀанаш дара, и шена доьшуш долу. Уьш ша шен берашна а, зудчунна а царна доьшучу хенахь, хьалха أعيذكم тухуш доьшур ду. КхидӀа. الذين يؤثر فيهم السحر. И сихьра шайна тӀедолуш берш буьйцу дакъа ду хӀара. И сихьрано лоцуш берш буй, сихьр шайна хуьлуш берш буй, уьш лоцуш, уьш буьйцуш. من كان قريبا من الله. АллахӀана улле ваханарг вуй, АллахӀана герга ваханарг вуй, цо аьлларг леладарца. ابتعدت عنه الآفات والشرور. Цунах бохамаш гена довлу, иштта вонаш гена довлу цунах. والقريب من ربه. Шен Далла юххехь долу адам дуй, المكثر من ذكره, кест-кеста и АллахӀ хьехавеш долу. АллахӀ дуккха хьеха а веш, шен Далла уллехь долу адам дуй, иза في حصن منيع, чӀогӀачу гӀепа чохь хир ду, من شر شياطين الإنس والجن. Адамашха а, жинашха а долу шайтӀанийн вон дуй, иза шена тӀе ца гӀорталуш, шена тӀе ца кхачалуш. قال سبحانه, цундела сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Баккъала сан лайшна тӀехь хьан олалла дац хьуна. وكفى بربك وكيلا. Тоьаш ду-кх дола дийриг хьан Дела хилар. وإذا خلا العبد من ذكر الله. ТӀаккха лай АллахӀ хьехаварах хераваьлчи, АллахӀ хьехаварах и генаваьлчи, أو قلت عبادته لمولاه, я ша кхоьллинчу, шен дола деш волчу Далла деш долу Ӏибадат цуьнан кӀезиг делчи, كان أيسر في استحواذ الشيطان عليه, тӀаккха шайтӀана и лаца атта хуьлу, цунна тӀехь шена луъург дан атта хуьлу, и караверзо атта хуьлу. والسحر يقع تأثيره, баккъала и сихьр дуй, цо шен болх бо, оцу сихьрано лоцу, мила лоцу, على القلوب الخاوية من طاعة الله. Дегнаш лоцу-кх цо, АллахӀан муьтӀахь хиларх деса долу. وذكره, АллахӀ хьехаварх деса дегнаш дуй, غالبا, дукхачу хьолехь. Оцу сихьрано дукхачу хьолехь лоцуш берш, АллахӀан муьтӀахь ца хуьлуш берш, шайн дегнаш чохь АллахӀ хьехавар доцуш берш хуьлу. قال ابن القيم رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййим аьлла: غالب ما يؤثر أي السحر, дукхачу хьолехьа оцу сихьрано лоцу, في النساء, зударий а, والصبيان, бераш а, والجهال, жехӀил нах а, وأهل البوادي, тхо аренашкахь бехаш болу, Ӏибадатаца, Дела хьехорца хийра болу нах, ومن ضعف حظه من الدين والتوكل والتوحيد, иштта дин тӀехь гӀийла верг, Далла тӀе болх биллар гӀийла дерг, Дела цхьаъ варна тӀехь гӀийла верг лоцу цо. ومن لا نصيب له من الأوراد الإلهية, Къуръан чохьа АллахӀа вайна довзийтина а, билгалдина а долу зикарш дуй, ларвалархьама доьшуш долу. Уьш ца доьшуш верг а, والدعوات والتعوذات النبوية, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ларвар доьхуш, доьшуш хилла долу доӀанаш, азкарш дуй, уьш ца доьшуш берш лоцу. Къуръан чохь سبحانه وتعالى Дала вайна довзийтина долу азкараш, قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق, иштта кхин дуккха а ду-кх уьш. Иштта вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахьа билгалдина долу доӀанаш, азкарш дуй, ларвалархьама доьшуш долу. Уьш ца доьшуш берш, уьш уггаре сиха лоцуш, дукхачу хьолехь лоцуш берш бу. فالنساء من أكثر من يؤثر فيهم السحر. Уггаре дукха шайна сихьр хуьлуш берш зударий бу. Оцу сихьрано уггаре дукха лоцуш берш зударий бу. ХӀунда бу хьуна аьлчи, لقلة تعبدهن, церан АллахӀан лолдар, Ӏибадат дар кӀезиг хуьлуш долу дела, وذكرهن لله, цара АллахӀ кӀеззиг хьехаво дела. وكذلك الصبيان, иштта бераш лоьцу оцу сихьрано дукха. ХӀунда лоцу хьуна аьлчи, لإهمال الوالدين والأولياء قراءة الأوراد عليهم. Оцу берийн дайша-наноша а, церан гергарчара, церан Ӏуьналла дечара, церан верасаша а, и бераш лардан деша дезаш долу доӀанаш а, азкарш а царна ца доьшу дела. وكذلك أهل الفسق والعصيان والمنكرات. Оцу кепара сихьрано дукхачу хьолехь лоцу фасикъ наххий, Ӏеса наххий, хьарамло лелош берш, дукхачу хьолехь лоцуш берш зударий бу, тӀаккха бераш ду, тӀаккха Ӏеса нах бу. ومن أكثر من يصاب بالسحر وبالعين. Ткъа нахана юккъера уггаре дукхачу хьолехь шайна бӀаьрг хуьлуш болу наххий а, шайна сихьр хуьлуш болу нах муьлш бу хьуна аьлчи, من ملأ بيته من المعازف. Шайн чохь, шайн хӀусамаш яц, шайн чоьнаш, уьш а эшарех юьзнарш бу-кх. Музыкальный инструменташ, телевизор чуьра лоьхуш эшарш хуьлу церан, телефонаш чохь лоьхуш эшарш хуьлу церан. لأن السحر والعين أنفس خبيثة. ХӀунда аьлчи и сихьр а, и бӀаьрг хилар дуй, уьш а боьха синош ду уьш, вуьшта аьлчи шайтӀан белхаш ду уьш. ШайтӀан белхаш ду. ومن ابتعد من الرحمن وقرب من المعصية, цундела нагахь муьлхха а цхьа къинхетамечу АллахӀах гена а ваьлла, цунна муьтӀахь хиларх, и Дела хьехаварх гена а ваьлла, Ӏеса хӀуманна улле ваккха иза, Ӏеса хӀуманна герга ваккха и, كان التأثير عليه أيسر, тӀаккха оцу сихьрано, бӀаьрг хиларо цунна Ӏаткъам чӀогӀа бо, алсам лоцу цо и. بخلاف من كان متحصنا بالله, амма АллахӀе ша ларвар доьхуш бахьанаш лелош верг вуй, тӀаккха ممتلئا قلبه بذكره, шен дог а Дела хьахаварх дуьзнарг вуй, иза ца лоцу цо. Шайн Ӏаткъам ца бо цунна оцу сихьрано, бӀаьрг хиларо. فإن الشيطان يخشى من كان هذا حاله, хӀунда аьлчи оцу кепара хьал долуш волу стаг вуй, цунах шайтӀа кхоьру, цунна улле ца дахало иза, цунна герга ца дахало иза. قال تعالى إخبارا عن إبليس, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх иблисах дерг довзуьйтуш. قال, иблиса элира: فبعزتك, хьан нуьцкъаллех, сийлаллех дуй ма бу ас, لأغوينهم أجمعين. Тилар чу дуьгур ма ду ас и дерриг адамаш, аьлла цо. Дерриг адамаш тилар чу дуьгур ма ду ша, إلا عبادك منهم المخلصين. Царна юккъера ахь къастийна хьан цӀена лайш боцуш, хьоьга бирзина болу лайш боцуш, хьуна Ӏамал-Ӏибадат деш, хьо хьехош волу цӀена лайш буй, хьоьга бирзина болу уьш боцуш. Оцу аято вайна гойту, шайтӀа дуй, цуьнан цӀенна Деле вирзина волу стаг вацара, цунна дан хӀума ца хилар. Мегар дуй? Кху тӀехь дерзадо вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.